Sufficient man kita, ang problema lang naton is sa ng movement because of the because of the Asian influenza. Kay ang poultry industry is more than the swine industry. Ang sa inventory lang 20 billion ang swine, ang sa poultry is 33 billion. So kung makuanan kita, may mga concern man ang iban nga poultry raisers nga aga required pa sang AI test. Lain niya sa ASF, sa AI migratory birds is one source of the virus. So damo kita sa mga wetlands diri sa Region 6 nga dira posible nga magdala sang virus ang mga migratory birds. Kaya mo nang dahilan dito sa Region 3, migratory birds.